Цӕгат Ирыстоны транспорт ӕмӕ промышленности министрады специалисттӕ бахастой хъӕппӕрис, цӕмӕй ӕрмдӕснытӕн лӕвӕрд цӕуа сӕрмагонд ном «Мастер народных промыслов», зӕгъгӕ. Ахӕм хуызы ацы куыст чи кӕны, уыдон исдзысты ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Уыимӕ нӕм гӕнӕн ис ӕмӕ ног специалисттӕ дӕр фӕзына. Ацы хъуыды сыххӕст кӕныны тыххӕй министрады бакуыстой проектыл. Тагъд рӕстӕджы йӕ равдисдзысты нӕ республикӕйы хицауадӕн. Бӕлвырддӕр та нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Я вам покажу плавку металла дедовским методом. Зынаргъ згъӕртӕй конд дзаумӕттӕ канд сылгоймӕгтӕ ӕмӕ ӕрыгон чызджыты хуыздӕр хӕлӕрттӕ не сты, афтӕ хъуыды кӕны зӕрингуырд Гӕджиты Алан. Уыимӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕм ацы куыстмӕ йӕхи цӕстӕнгас ис, йӕ куыстытӕ та иннӕтӕй хицӕн кӕнынц. Йӕ сыгъзӕрин къухтӕй кӕны традицион нывӕфтыдтӕ, зӕдты ӕмӕ дауджыты сурӕттӕ. Ныртӕккӕ ӕрмдӕсны кусы зӕронд кусӕнгӕрзтӕй, уӕдӕ цы агъуысты кусы, уый дӕр ног зынтӕй схондзынӕ. Ӕрӕджы райста аивадон дзаумӕтты дӕсныйы ном. Ныр гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ бон бауа ног бӕстыхаймӕ рацӕуын дӕр, кусӕнгӕрзтӕ балхӕнын дӕр, фӕнды йӕ йӕ ӕрмадз дӕр фестырдӕр кӕнын. Ӕппыныдзух куысты бынат раив-баив кӕнын, уый бынтон хорз нӕу, аивадон куыст къуылымпы кӕны, уӕдӕ цымыдисаг дзаумӕттӕ кӕнын дӕр ахӕм уавӕрты зын у. Мӕ хъуыдытӕ иууылдӕр хцаимӕ баст сты, зӕрдӕ дарын тагъд рӕстӕджы уавӕр кӕй аивдзӕн, ууыл. Аланы фӕнды нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм ног кусӕнгӕрзтӕ балхӕнын. Уыцы хъуыддагимӕ дӕр стыр ныфсытӕ бӕтты. Ӕмӕ кӕд гӕрзтӕ зынаргъ сты, уӕддӕр сӕ фӕрцы куыст тагъддӕр цӕуы. Зӕронд гӕрзтӕй пайдагӕнгӕ ӕртӕ минуты цы куыстӕн бахъӕуы, уый ног кусӕнгӕрзты фӕрцы бакӕнӕн ис цӕстыфӕныкъуылдмӕ, дыууӕ минутмӕ. Уӕдӕ цӕмӕй нырыккон ӕмӕ хӕрзхъӕд аив дзаумӕттӕ скӕнай, уымӕн дӕр гыццыл фӕрӕзтӕ нӕ хъӕуы. Зӕгъӕм, лазеры ӕндадзӕны аргъ иу милуан сомы бӕрц у, фӕлӕ йӕ фӕрцы куыст 15 хатты тагъддӕр цӕуы. Раздӕр та-иу алы дзаумайы тымбылӕг дӕр кӕрӕдзиуыл ныхӕстой газӕй чи кусы, ахӕм судзӕнӕй. Уӕдӕ Бырнацты Дианӕйы национ куклатӕ дӕр канд нӕ республикӕйы хъуыстгонд не сты, фӕлӕ ма дунейы дӕр. Бирӕ фӕсарӕйнаг равдыстытӕм ӕй фӕхонынц, фӕлӕ йын уырдӕм ацӕуын не нтысы. Дианӕ ацы куыст иунӕгӕй нӕ кӕны, ис ын ӕххуысгӕнджытӕ дӕр. Уыимӕ сӕ алкӕй дӕр фидарӕй уырны, се мгуыстадӕн сын ӕмбӕлгӕ аргъ кӕй скӕндзысты, уый. Фӕлӕ уал уыцы рӕстӕгмӕ дарддӕр дӕр зӕрдӕрайгӕ ирон куклаты фӕрцы адӕмы размӕ ирондзинад хӕсдзысты. Сабыргай райдыдтон мӕнӕ орнаменттӕ кӕнын мӕхӕдӕг дӕр, ну, уыйас ныв кӕнын нӕ зонын, хуыйын мын гыццыл хуыздӕр уайы. Ӕмӕ уӕд ме мбалимӕ, стӕй мӕ хотимӕ райдыдтам ацы куыст кӕнын. Мӕхӕдӕг фылдӕр хуыйгӕ кӕнын, мӕ хоты та мын феххуыс кӕн сӕ цӕсгӕмттӕ сныв кӕнынмӕ. Ме мбал дӕр мын ӕххуыс кӕны эскизтӕ кӕнынмӕ, мӕ хотӕ дӕр мӕм фӕкӕсынц ӕмӕ афтӕ иумӕ архайӕм куклайыл. Цӕмӕй нывгӕнджыты бӕллицтӕ ӕххӕст кӕной, уый тыххӕй паддзахад аразы алыхуызон уавӕртӕ. Зӕгъӕм, адӕмон аивӕдты дзаумӕтты дӕсныты ном сын раттынц. Транспорт ӕмӕ промышленности министрады куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй, хуыздӕр ӕрмдӕсныйы ном куы райсынц, уӕд сын тагъддӕр баххуыс кӕнынц, зӕгъӕм, коммуналон лӕггӕдтӕ бафидынӕн кӕнӕ равдыстытӕ ӕмӕ фестивальтӕм ацӕуынӕн. Цӕмӕй субсидитӕ райсай, уый тыххӕй хъуамӕ цы дзаумӕттӕ кӕныс, уыдон уой регистрацигонд. Куыстуат дӕр хъуамӕ закъонмӕ гӕсгӕ фидаргонд уа ӕмӕ куса. Уӕдӕ кусгӕ та дӕс азӕй къаддӕр ма хъуамӕ кӕнай. Уыцы домӕнтӕ иууылдӕр ӕххӕстгонд куы цӕуой, уӕд электрон тыхӕн, газӕн, фӕндаггон ӕмӕ равдысты цыдӕриддӕр схардз кӕна, уымӕй йын йӕ 90% фӕстӕмӕ ратдзысты. Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр ӕрмдӕсныты нӕмттӕ райстой фондз адӕймаджы. Уыдоны ӕхсӕн куклатӕ, хъаматӕ, национ уӕлӕдарӕс ӕмӕ инструменттӕ чи аразы, уыдон. Ацы мадзал фарстатӕ иууылдӕр нӕ аиуварс кӕндзӕн, фӕлӕ дӕснытӕ айсдзысты пайда сын чи уыдзӕн, ахӕм ӕххуыс, субсидиты ӕмӕ грантты хуызы. Гӕззаты Зӕринӕ, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.